Anda ma tellam, azul, mselxir merra fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer ttiɛad n uɣmis s tmaziɣt n tmeddit-agi. Taseqqamut taɣelnawt tamunant i d-yelhan s tefranin udirabul i d-tessufeɣ iḍelli, tcekker merra widak i ivuṭin u d-yefkan leṣwat-nsen di talwit lakk d tugdut, rnan qudren lpruṭukul n tezmert, am akken i cekkren daɣen ikabaren n tsertit lakk d imunan i d-ibedden ɣer tefranin-agi. Wigi beggnen-d leḥmala-nsen i tmurt, am akken i qudren lmitaq n ddiɛaya n lvuṭ i ɣef stenyan yakan, u tagi d tirmi neɣ d tejruba tamezwarut, imi d nitni i d-yelhan s lɛessa n tefranin seg imi bdant alamma ffɣen-d igemmaḍ. Taseqqamut taɣelnawt tella telḥa deg ubrid n tmendawt lakk d lqanun n tefranin, u thegga-d merra ccuruṭ lakk d ttawilat i wakken lvuṭ ad iɛeddi di tegnatin iwatan, rnan mudden ṭṭmanat i wakken lvuṭ ad iɛeddi di tezdeg lakk d ṣṣfa. Yuɣ lḥal, taseqqamut tamunant n tefranin tbeggen-d ayagi di lvuṭ n tselwit n 12 diṣember, lakk daɣenni lvuṭ neɣ tafrant ɣef tmendawt iɛeddan. Xas akken, llant kra n tamiwin i yekkaten i wakken ad zerɛent ccek am yal tikkelt, wigi ssawḍen ula i wakken ad ssiwlen i uselway n tmurt, u ad t-sendhen i wakken ad yeṭṭef deg wawal-is. Annect-agi ad yesseɣli di leqder n ddula lakk d lebni n Lezzayer tamaynut. U di tegnit yecban tagi, taseqqamut n tefranin ad tkemmel lxedma-ines s tezdeg lakk d ṣṣfa zdat Rebbi d ccuhada lakk d tmurt d umezruy. Akka ihi, neɣ d wagi i d aṛabul n tseqqamut taɣelnawt tamunant i d-yelhan s tefranin, aṛabul am akka i d-nniɣ i d-ssufɣen iḍelli. Anemhal n weɣsur n inadiyen istratijiyen Ɛebdelɛaziz Mǧahed iwekked-d belli tifranin n lparluman d tikli nniḍen deg ubrid, neɣ d asurif nniḍen deg ubrid n tugdut, wid ara iɛemren tajmaɛt n nnwab i d-iteddun, yewwi-d fell-asen i wakken ad qablen yal acqirew yettraǧun tamurt. Ayagi iwekked-it-id Ɛebdelɛaziz Mǧahed lawan imi yella ṣṣbeḥ-agi d inebgi n lfurum neɣ lmuntada n ṛṛadyu taɣelnawt. يوم السبت الماضي. Ilaq ad neḥseb ass n ssebt iɛeddan d ass yesɛan azal deg umezruy n tmurt-nneɣ, imi d ttiɛad ideg ad nseggem asurif amagday i yebdan deg useggas n 2019. Asurif ideg i d-ufraren yimdanen i d-isbedden iman-nsen i wakken ad ilin ɣef lmendad n tikli-agi useggem n tugdut di Lezzayer. Ma nuɣal aseggas d uzgen ɣer deffir, nella nettnadi ɣef win ara d-ibedden i wakken ad yemmeslay s yisem n wegdud, lameɛna ur nufi ara. Ulac win izemren ad imeslay s yisem n wegdud ma yella ur d-yufrar ara seg usenduq n tefranin. إلا إذا كان الصندوق خرجه، تخرج الصندوق اللي يعطيك الحق. Deg ubrid n ibeddi deg udem n rrebrab u s lmeǧhud meqqren n iɣallen n lɛesker n tmurt, rrebrab Hanuni Ḥmed, iwumi qqaren Brahim, iselmed iman-is iḍelli i lɛesker di tama n Burǧ Baǧi Muxtar, di tama taɛsekrit tis setta. Rrebrab-agi di 2008 i yekcem ɣer trebbaɛ n rrebrab i yellan di tama n Ssaḥel, umi d-isellem iman-is, ufan ɣer ɣur-s yiwen n lkalacinkuf akked waṭas n lmuna. Annect-agi ad ibeggen lmeǧhud i ixeddem lɛesker n tmurt deg wannar imeḥḥu n rrebrab akked uzraɛ n laman d talwit di merra tamiwin n tmurt. Aneɣlaf n ṣṣehd akked lminat Muḥemmed Ɛerqab yeḥḍer deg ugraw wis tlata n tidukla ilmend n yill agrakal. Agraw-agi yella-d s ttawil n visioconférence, u mmeslayen deg-s ɣef lemɛawna deg uḥric n ṣṣehd gar tmura i d-yezzin i yill agrakal. Ɛerqab yemmeslay-d ɣef wayen i texdem Lezzayer i usnerni n uḥric-agi, aladɣa lqanun amaynut n ṣṣehd. Dɣa neqqim kan deg uḥric-agi, mi leswam n lpiṭrul ulin ṣṣbeḥ-agi di ssuq n Londres, yewweḍ lbrant ɣer nnig n 73 idularen. Ayagi yusa-d mbeɛd imi yennerna usuter n tmura ɣef lpiṭrul, lakk daɣen d usenqes n leqyud i d-yersen s ssebba n wenfufed n lvirus Corona di tmura n leǧnas. Deg uḥric n ttrebga, lwelha tezzi ɣer ukayad n BEM, nnig n 641000 n yinelmaden ara yesɛeddin azekka akayad n BEM di merra tamiwin n tmurt-nneɣ, u merra ttawilat wejden u ttuheggan i wakken akayad-agi ad iɛeddi di tegnatin yelhan, u seg yimi dɣa ara bdun inelmaden asɛeddi alamma ffɣen-d igmaḍ. Ad nwali ttfaṣil di tewriqt-a n Siham Baṭu. Leɛdad imrecḥen n BEM yewweḍ ɣer 641187, seg gar-asen akter n 15000 inelmaden ilelliyen. D akayad umi swejden merra ayen iwulmen i wakken ad iɛeddi di tegnatin lɛali. 2585 ilemmusen usɛeddi, 113000 iɛeggalen n ttrebga ara iɛassen ɣef teɣzi n tlata wussan. D 36000 iselmaden ara yesseɣtin akayad n BEM. Ad d-nesmekti kan anelmad ara yesɛeddin d akken ilaq ad ɣren ayen i yellan yura ɣef tewriqin n tinubga n ukayad n BEM, ladɣa ayen i icudden ɣer lweqt deg i ilaq ad ilin deg ilmusen usɛeddi. Tiwwura-nsen ad ldint ssaɛa uqbel beddu n ukayad asmi ara bdun asɛeddi. Syin akkin, tiwriqin n yinelmaden ideg sersen lejwab-nsen ad ttucemɛent, ad tent-awin ɣer 18 ilemmusen ideg ara tent-sersen, umbeɛd ad tent-ferqen ɣef 70 ilemmusen useɣti. Ad d-nini i tarwa-nneɣ inelmaden ara yesɛeddin akayad n BEM d akken isteqsiyen ara d-yilin deg ukayad d ayen i icudden ɣer temsirin i lemden ɣef teɣzi useggas akked iselmaden-nsen d ayen i ɣran. Ass n 15 juillet ad d-tili tririt ɣef yigmaḍ ukayad n BEM. Win izerɛen ad iɣellet, mebla ccek. U lwelha-nneɣ deg uɣmis n tmeddit-agi ad tezzi ɣer inelmaden ara yesɛeddin azekka akayad n BEM, gar-asen inelmaden imeɛḍar. Yiwen gar-asen, wagi d Sabri Busif, netta ur isell ara, xas akkenni yelmed aseggas s lekmal-is, u ihegga akken i iwata lḥal, u yessaram ad yerbeḥ deg ukayad n BEM. Lpurṭri n unelmad-agi ihegga-t-id Muḥemmed Abi Smaɛil. Ittwanna aɛafer irẓem tiwira n urbaḥ. Awen iwal isajjat anelmad Muxtar Ṣebri Busif s lwilayt n Lebwira. Tessat lɛahd illan ɣer-s, ul tbedd tessat anda hessa zɛluk i urbaḥ, teffer abdin n waldi-ines idis-s. هذه المدرسة يعني ما شاء الله بعد ما دخلوا يعني ليها كانوا هذا الطفل كان يعني ما يسمعش مليح وما يهدرش. يعني مع طريقة مدرسة النطق هذه يعني والله الحمد لله يعني فيها كما نقول الإمكانيات لقدام، ولكن احنا الشريحة هذه اللي راك تشوف الأطفال المعاقين هذو، احنا ما نبقاوش دايما نستناو من المؤسسة الآخر، الأولوية للوالدين. Lɛahd xati d wasi muɛaq, netta d abdin ulmad yukemmel n ubrid-s, mani tusajja-yas aylu n ttawilat yuɛawen-as, deffer-as n iselmaden yubdi mɛasen, baha ad yawi taṭfi ay tezɛem. هذه السنة وزارة التربية مع وزارة التضامن الوطني داروا مبادرة لأنهم حبوا يشجعوا التلاميذ تاع المعاقين سمعيا والمعاقين حركيا وبكل الفئات اللي يدرسوا عندهم ولا يدرسوا بالنسبة لنا احنا هنا على مستوى المراكز المتخصصة، أنهم ينتقلوا عن طريق المعدل. إن شاء الله يوم الثلاثاء اللي يمتحنوا احنا نكونوا مرافقينهم داخل المؤسسة، وإن شاء الله يكون الجو متوفر بالنسبة لهم، وإن شاء الله نتمنى لهم النجاح. Lɛahd xati d tamecrut iqellet n urbaḥ. Nettaha ad tɛawen baha terni ɣel dsat d ukemmel n uɛzam. Gedha s yirkelli inelmaden i t-yecban, u inelmaden ttheggin i ukayad-agi si tazwara n useggas. Am akka ara d-nwali lpurṭri n Aya Mejdub, nettat s lemɛawna n yimawlan-is thegga u tessaram ad ten-tessefraḥ u ad d-tifrir gar imezwura. Lpurṭri Lila Si Ṭeyyeb. Di Lḥeǧǧuṭ di lwilaya n Tipaza, Iman akked Aya sujadent i ukayad n BEM s leɛzima meqqren d lebɣi d usirem. Aya Mejdub tettɛawad leqraya i termisin iɛeddan. Yemma-s si tama-s tefka-yas afud iǧehden. راني نراجع، نحفظ، والحمد لله رغم هذه الظروف الاستثنائية جبت 18. وانا راني حابة اكثر من هكا، 18، كشغل راهي جايتني كشغل والو. راني حابة أكثر في ال BEM إن شاء الله، وكل هذا بفضل دعم والدي والعائلة تاعي، صديقتي عندي وحدة فان تدعمني. Afus n lemɛawna n twacult n Aya yerna-yas ṭṭaqa n laman, yekkes-as anezgum, merra llan ɣer tama-s. Ɣef teɣzi n useggas tettawi-d igmaḍ lɛali. فاتت في أزمة تاع كورونا، فصل ما قراوش، نقولوا فصل كامل ما قراوش هكا، ونقولها معليش يا ماما راجعي وإن شاء الله تجيبي معدل مليح. وقفت معاها وكما يقول لك، نسهر معاها. ونشجعوا فيها، حتى أنا مرات نقول لها روحي ترقدي بزاف، باه ما تتعبش بزاف، وإن شاء الله نتمنى لها تنجح وتشرف العائلة تاعها وإن شاء الله تشرف الجزائر. مرحلة مهمة بالنسبة لها، خطوة مهمة إن شاء الله. إن شاء الله تحصل على النجاح، تشرفنا. Rrbeḥ d asirem n kul anelmad, d acu kan ilaq asewjed d leɛzima meqqren. Ad nemmeslay tura ɣef uḥric n tezmert, wa d-nezwir s wenfufed n lvirus Corona, dɣa leḥsab i d-yefka uɣlif n tezmert ass-agi, 354 i yeṭṭfen lvirus d imaynuten di 24 n tsaɛtin iɛeddan, tmanya n imuḍan wwḍen leɛfu Rebbi, ma yella d 242 i yellan yakan uḍnen, d ayenni ḥlan u ffɣen ɣer yixxamen-nsen. Wagi, nniɣ-d leḥsab i d-yefka uɣlif n tezmert di 24 n tsaɛtin iɛeddan. Ad neqqim kan deg uḥric n tezmert, u di Ǧiǧel yebda ucraḍ mgal Covid 19, u di temdint-agi tidukliwin lhant yakan s useɛlem n yimdanen s wazal i yesɛa ucraḍ-agi. Nesrin Ɛelwan. I tririt n talast i unfufed n lehlak n Lcovid, lwilaya n Ǧiǧel tebda leqdic n ucraḍ i lfayda n yimezdaɣ. مستعد قبالها ماشي. Je suis prêt قبالها ماشي. جايين vaccinés. وما نروحش منا غير لا فاكسينيت. جيت معدي منا، لقيتهم هنا، قالوا لي نجي نلقحوا هنايا. حبست هنايا، أنا نلقح ونروح. D leḥsab n sebɛa wamuren n ddwa n ucraḍ s wacu i d-tesfaydi lwilaya n Ǧiǧel. ولاية جيجل تحصلت على 12450 جرعة، الجرعة الواحدة. وراح تتحصل ابتداء من الغد إن شاء الله على حصة إضافية مقدرة ب 12000 جرعة من لقاح سينوفاك. الموجود احنا عندنا أسترازينيكا وسينوفاك تاع la Chine. ولكن احنا هم وعدونا انهم يوم الثلاثاء تكون حاضرة، حاضرين les autres types de vaccination. انواع، عنده الخيار طبعا. Xas ulamma leḥsab n imuḍan di lwilaya n Ǧiǧel iṣub, lameɛna ilaq lemḥadra d uqader n lprotokol n tezmert. Imezdaɣ n Galma wwin-d s lexbar s wazal yesɛa ucraḍ mgal Covid 19, u deg walmusen n tezmert heggan ttawilat ilaqen i waya. Ǧebara Masut. Yettkemmil leqdic n ucraḍ mgal lvirus n Corona deg wass-is wis sin. D ayen i d-yeẓran arezzu n yimezdaɣ n lwilaya n Galma s waṭas, ladɣa wid meqqren di leɛmer. بالنسبة لنا احنا مليحة لينا الكبار، مليحة للإنسان على الأمراض هذه اللي طايحة. نتمنى إن شاء الله للناس الكبار هادو يجيو يديروا ال vaccin. كيما الناس كل، الناس كل قالت ال vaccin، ديروا ال vaccin، ال vaccin، ال vaccin. ما بيا أنا ندافع على روحي، على نفسي. راه تنظيم محكم، وراه يعمل منظمة، وراه المجهودات متواصلة، ورانا نشكر الطاقم بصفة عامة. فيش بروتوكولات بزاف، وكانت عملية خذت واحد نص ساعة فقط. Lwilaya n Galma teẓra-d azal n 7500 n yimezdaɣ i icerḍen i tikkelt tis snat, u llan 1700 nniḍen i icerḍen i tikkelt tamenzut deg mi d-yebda ucraḍ-agi. أغتنم الفرصة، هذه الفرصة لأوجه Ad nger tiɣri i yimezdaɣ n lwilaya n Galma, ladɣa wid yesɛan 18 iseggasen, akken ad d-asen ad cerḍen deg wahil n ddewla mgal unfafad n Corona d useḥbiber ɣef tezmert n yimdanen. الحفاظ على الصحة العمومية. Leqdic n ucraḍ d win yettkemmilen, u imdanen ẓran lfayda-s, almend useḥbiber ɣef tezmert-nsen. Ad neqqim dima deg uḥric n tezmert u di sbiṭar asdawan Ndir Muḥemmed n lwilaya n Tizi Wezzu, imejjayen sḥasfen imi yuɣal ɣer deffir udawi n imuḍan n lkunser s ssebba n unfufed n lvirus Corona. Reportage deg umkan n Nesrin Ɛelwan. Di sbiṭar asdawi n Dir Muḥemmed di lwilaya n Tizi Wezzu, di lawan anda lehlak n lkuvid mazal yettenfufud di tmetti, lxedma ur teḥbis ara, imi ixeddamen d imejjayen d ifremliyen lehhun-d s imuḍan akken ilaq, aladɣa wid akken yuḍnen s lkanser d wid yetteḥwaǧin akken ad xedmen iparasyunen s lɛejlan. Kksen-iyi-d lehlak, aql-i turiḍ-iyi-d iḍelli piriɣ, sa heddreɣ-d. Neɣ akka. Yerna d ajeɛbub yuɛren i piriɣ. Ddan-d ɣur-neɣ, wwḍeɣ mukiɣ armi d-wwin ar da. Bien sûr, lhan deg-s. Ur yeǧǧin ara. Akka tura aql-i ça va. Ad tt-récupériɣ mačči am zik. Service n ujaraḥ di sbiṭar-agi ijerred leḥsab n 1280 iparasyunen deg useggas n 2019, u d leḥsab n 859 iparasyunen, gar-asen 263 imuḍan n lkanser deg useggas n 2020. U ssebba n leḥsab-agi iṣubben d lexṣaṣ n ddwawi. En tant qu'hôpital Tizi Ouzou, c'est un hôpital régional qui regroupe les quatre wilayas, donc Tizi Ouzou, Boumerdès, Bouira et Bgayet. Malgré akken xuṣṣen ddwawi, bien sûr, l'anesthésie, widak s wasganayen, ma beṣṣaḥ tɛawen-aɣ l'administration, on s'est débrouillé bac ad d-nawi le curare-agi, imuḍan ur ḥbisen ara, ur neḥbis ara, nxeddem toujours, même si les conditions weɛrit mliḥ, les conditions du Covid, le manque de médicaments, tagi les curares, ma beṣṣaḥ jamais neḥbes, imuḍan xedmen, u xedmen akken ilaq lḥal, di lweqt yelhan. Xas ulamma lehlak-agi mazal-t la yettenfufud di tmurt-nneɣ, lameɛna ixeddamen d imejjayen bedden akken ilaq, u lelha-nsen tamezwarut d imuḍan-agi, amek ara d-ssawḍen ad d-lhun yis-sen akken ilaq. Nmeslay tura ɣef usizdeg n twennaḍt akked lemḥadra ɣef ugama. Seg wasmi i yebda waggur n maggu iɛeddan, yebda usizdeg n lecḍuḍ akked lebḥer n tama n Uẓeffun. D ayen ara d-nwali di reportage-agi n Lexḍer Kaɛwi. D leqdic amezwaru n usizdeg mbeɛd 20 iseggasen s i d-yesfaydi ass-a lmersa n Uẓeffun, imi d asizdeg meqqren n waman-ines d wayen yakk yejmeɛ ddaw-as d tursaḍ yemxalafen. C'est une opération anda ad nneqqi les hauts fonds, donc du bassin du port. Yeɛni ad s-nekkes akk lwesx i yellan sdaxel-is, ma ad t-nessizdeg, bac akkenni pour assurer les hauteurs, donc les profondeurs nécessaires, bac akkenni lembaber ad ttḥerriken di laman. Mačči d lḥaǧa ara nwali s wallen-nneɣ, mais le fond marin, oui, effectivement, ad yili zeddig. Même mi ara d-truḥeḍ ɣer dagini, mi ara twaliḍ aman-nni, ad twaliḍ d aman zeddigit. Ddeqs n ttawilat i tɛeggen tkebbanit taɣelnawt i d-yelhan s lecɣalat n lebḥer Méditrame. Les pêcheurs Uṣeffun, ṣḥab Uṣeffun ad ilin ferḥen s yis-neɣ. U ncallah ad nkemmel lmeǧhud-nneɣ bac ad nkemmel le travail-agi di lajal, en tout cas, le maître d'ouvrage, ncallah. والشركة سخرت لنا كل Takebbanit-nneɣ tefka-yaneɣ-d akk ttawilat ilaqen i wakken ad nessizdeg lmersa n Uẓeffun. Nebɣa-t ad yili d azedgan. نديرو l'assainissement نتاعو. Leqdic n usizdeg n lmersa n Uẓeffun d win yebdan taggara n waggur n maggu iɛeddan, u mazal ar ass-a la ttkemmilen, wakken ad seḥbibren merra ɣef ugerruj yettidiren daxel lebḥer, am wakken ay yessishel tikli n teflukin. Deg uḥric n unegmu, tama n Umceggag di lwilaya n Ǧelfa, tesfaydi-d s usenfar n usiweḍ n lgaz n temdint i wazal n 500 n twaculin. Taseɛdit Yefṣaḥ Ben Sidhum. Mbeɛd ddeqs iseggasen n leɛtab d wugur n unadi ɣef tqerɛet n lgaz, imezdaɣ n tama n Um Lecqaq yeṭṭafaren ɣer tɣiwant n Lgeddid di lwilaya n Lǧelfa, sfaydin-d s usenfar n usiweḍ n lgaz n temdint ɣer wazal n 500 n yixxamen. طموح كبير عندنا بالنسبة لنا القاصيجة. احنا كنا نعانوا ياسر، كنا مغبونين في هذه المنطقة، منطقة نائية، كنا نعانوا من غاز البوتان، والحمد لله، ومنطقة باردة في الحقيقة. واليوم الحمد لله رب العالمين فرج علينا، كثر خير المسؤولين، دولتنا ربي يحفظها إن شاء الله. منطقة مشقاق كانت تعاني قبل من الغاز، بفضل ربي سبحانه وبفضل الدولة راه لحقنا الغاز ورانا فارحين، ما عندناش نقولوا دوكا الغاز، راه عندنا عرس نهار اليوم. كنا في معاناة كبيرة، كان وين قرعة الغاز تلحقنا 80000، معاناة كبيرة وما تلقاش، تسمى زوالي ما قرعة غاز يغزر فيها حلم. دوكا الحمد لله يا ربي. Xas ulamma d tama i ibeɛden mačči d kra, maca ayagi ur d-yelli ara d aɛewwiq i usiweḍ n lgaz ɣer yixxamen, d asenfar umi yeṭṭuxṣeṣ lqiḍar n 70 imelyaren n ṣṣentim. حيث انطلق المشروع D asenfar i d-ittusbedden s lmejhud n ddewla, wi d-yellan ɣef sin yeḥricen. Aḥric amezwaru yettuxeṣṣeṣ i usiweḍ n iqadusen n lgaz ɣer tama-ya s lqidar n 70 imelyaren n ṣṣentim. Ma yella d aḥric wis sin i usiweḍ n lgaz ɣer yexxamen, u yettuxeṣṣeṣ s lqidar n 5 imelyaren n ṣṣentim. 5 ملايير سنتيم لشبكة التوزيع. Am wakken i d-tesfaydi tama Um Lecqaq di tɣiwant n Um Legdid s wahil n unegmu am tafat deg iberdan d uwennaɛ n kra n lḥumat, d ayen i yessixeffen wara yesneqsen seg wuguren i ttidiren imezdaɣ di tama-ya. U di Ɣerdaya xedmen yiwet n twizi i lemɛawna n yimezdaɣ n Ɣazza. Lemɛawna-agi ad tili s isufar n tuččit akked ddwa. Mačči d tikkelt tamezwarut ideg Izzayriyen ad bedden ɣer tama n Ifalesṭiniyen yenṭerren s ssebba n teswiɛt i tettidir tmurt-nsen. شرفنا اليوم على انطلاق قافلة تضامنية مع الإخوة والأشقاء في فلسطين. تمثلت هذه القافلة في شحنة من المواد الغذائية والمستلزمات الطبية وكراسي، بالإضافة إلى 24 مولد كهربائي. هذه عربون، يعني، تضامن مع الإخوة في فلسطين. نشكر مديرية التجارة والتجار وكل المستثمرين على المساهمة الفعالة في هذه القافلة التضامنية. Deg isallen n lberrani u ɣef zzmam n Mali, asqamu n laman n ugraw n leǧnas yedduklen yennejmaɛ ass-agi beddemma ɣef liḥala tettidir tmurt-agi, aladɣa seg imi beddlen yimḍebbren n yesselḥuyen tallit-agi n leɛḍil. Aselway n terbaɛt n yimceggɛen n ugraw n leǧnas yedduklen ad iqeddem ṛṛabul ɣef liḥala-agi d wayen i d-iḍran deg ussan-agi ineggura. Am akken daɣen ara muqlen di temsalt n uheggi n tefranin deg waggur n fibri n useggas i d-iteddun 2022, rnu ɣur-s asefɛel n lufaq n talwit akked lemṣalḥa i d-yeffɣen seg umtawa n Lezzayer. U ɣef ibeddi deg udem n lvirus corona di ddunit, imḍebbren n sebɛa n tmura timerkantiyin i yennejmaɛen di tmurt n Legliz wekkden-d belli atan ɛezmen i meḥḥu n lvirus corona, imi ad ssiwḍen azal n umelyar n tsegnatin n ucraḍ i tmura tigellilin uqbel taggara n useggas 2022. Ad d-smektiɣ belli lcovid 19 ar tura yenɣa 3 imelyan lakked 800 alef n yemdanen di ddunit. Ad nezzi ɣer isallen n tmurt-nneɣ, ad nekfu aɣmis-agi s tẓuri, ad nwali le portrait n Ɛebdelqader Dawdi. Netta, xas ulamma ur d-yeffiɣ ara seg iɣerbazen n tẓuri, maca yessenfali-d iḥulfan-ines di tfelwin-agi icebḥen ara d-twalim. Le portrait Faṭma Ǧebbar. Ɣef tewriqt neɣ ɣef telwiḥt, yesseqdac tira s isekkilen n taɛrabt d tẓuri d teklut, d ayen i d-yesmektayen s Leqran d iɣerbazen uselmed n wawal n Ṛebbi. داودي عبد القادر دادي، فن في الخط العربي الحديث وفنون تشكيلية، وأمارس هذا العمل في الورشة منذ مدة زمنية. Xas akken Ɛebdelqader Dawdi d anaẓur i d-isbedden iman-is, yessaweḍ ad d-iḥerri amkan gar imenzaɣ di tẓuri n wass-a. Tifelwin-is bḍant, ssuturent-id ula di tmura n lberrani. الحرف العربي بدا بالخط المغربي، من بعد راح للحديث. هنا يجي التوظيف تاع الألوان والتوظيف تاع التركيب والتوظيف تاع الاحتكاك مع الفنانين، هو اللي عطاه هذيك القوة في العمل. D rreḥbat, tifaskiwin tiɣelnawin neɣ tigraɣlanin, tifelwin-is wwint-d arrazen. مشاركات دولية ووطنية، وكانت فيها جوائز. بالنسبة للجوائز الدولية كانت ست جوائز دولية، أربعة في المهرجان الدولي واثنين في جائزة دبي بورد الخط العربي. Asirem-is n tudert d arafeq i ilmeẓyen d asenɛet n tejriba-is d tmusni deg uḥric n teklut, i wakken ad ittekki deg uḥraz n tgemmi tadelsant. Taggara n uɣmis n tmeddit-agi, tanemmirt i kenwi merra i d-yeqqimen yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.